No na yog lub es radio station uas lawv tseem tab tom tham xov tooj cua, piav txog lub tsheb 30 rau lub 10 hli ntuj vas thib 9 thiab vas thib 10 uas yuav los tom ntej no. Wow, cov ntses zoo nkauj tiag li os. Zoo nkauj tiag. Nyob ntawm cov me tub me nyuam, sawv daws txhua leej txhua tus mas xws li hais tias xyoo no peb muaj paj zoo nkauj kawg. Tham me ntsis seb nyob rau tid nej puas ua concert thiab puas, tej nom tej tswv puas caw nej mus ua concert pub rau kwv tij neej tsa zej zog sawv daws saib thiab? Yeej muaj thiab mas, yeej muaj. Feem ntau kuj yog cov tswv cuab peb caug nyob rau tes lawv lub peb caug ib yam, cov xeev muaj Hmoob coob coob, ib yam xeev Khuam los rau cov mws uas muaj Hmoob coob na, ces lawv muaj peb caug lawv kuj caw cov nav loob pais nyob ntawm tus lawv xav caw leej twg lawv kuj caw tus ntawd pais. Kuv yeej muaj, tus txhua xyoo yeej muaj tas li mas. Zoo kawg, zoo kawg. Kav tsij npaj li no thiab peb los thiaj lom zem thiab. Yog mas. Ho tig rov qab los tom Kuv Loos nkawd, peb mas nyob teb chaws no mas peb tsuas pom nej nyob hauv YouTube, nyob hauv, thaum ub mas yog cassette CD thiab no, nim no mas yog YouTube xwb, tam sim no tseem yog Facebook thiab. Qhia me ntsis txog koj hais tias yog vim cas koj ho yuav lub npe hu ua Kuv Loos no thiab. Ua ntej qhov no tshaj plaws tso. Kuj zoo siab ntau thiab, zoo siab ntau uas ib txwm dhau los mas txhua leej txhua tus kuj tsuas hnov lub npe thiab pom nyob rau hauv video xwb yom. Tab sis hnub no kuj tiag tiag hnov lub suab lawm, hnub no mas tsis tau pom lub ntsej muag tab sis hnov lub suab. Ntawm koj thiab kuv ces pom ntsej tim ntsej tim muag lawm tab sis hnub no cov mloog kuj hnov lub suab nyob rau hauv no, ib txwm mas hnov hauv YouTube hnov dab neeg lauj, hnov nkauj lauj, pom duab. Tiam sis zoo siab tias ib hnub tom ntej no peb tau sib ntsib nyob rau hnub vas thib 9 rau vas thib 10 lub 11 hlis no. Ces nyob li ntawm kuv lub npe tiag tiag mas kuv lub npe hu ua Thaiv na, kuv xeem Yaj. Kuv twb muaj 38 xyoo lawm lauj, laus lawm lauj, twb nce mus rau 40 xyoo lawm. Kuv niam thiab kuv txiv, kuv txiv mas hu ua Nkaj Neeb xeem Yaj tab sis kuv txiv tsis nyob lawm, tshuav kuv niam xwb. Ces kuv lub npe mas raws li hais ntawd hu ua Thaiv xeem Yaj tab sis mas lub Kaus Loos no mas yog ib lub uas npe ua movie. Yav ntuj puag thaum ub ces wb ho ua ib zaj niag movie rau, muaj ib tug sponsor yog Hmoob Lis, Tsav Xeem Lis. Wb los ua zaj niag movie uas hais tias tsis teem Kaus Loos na. Kuv mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ua movie, pom lawv cov movie Nuj Nplhaib los pom movie Nuj Yob los mas quav quav movie ces nyiam heev na. Ces niaj hnub saib movie ces saib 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 thaum yus quaj yus xav tias yus ua cas thiaj ua tau lauj no ces kuv pheej xyaum sau movie, xyaum sau movie ces sau tau ib zaj niag ces kuv twb muab ua tiav tag tab sis mas tsis zoo ces nws hais tias yog tias koj kam lub no ces kuv muab hloov dua wb kho dua no ces wb kuj ua kho dua ces xav mus xav los tsis pom qab tis npe li cas txawm muab zaj niag movie tis npe tias tsis teem Kaus Loos. Zaj niag movie tis npe tias tsis teem Kaus Loos no ces thaum ua zaj movie tag lawm lauj no ces lawv pom kuv ces lawv kuj saib pom ces lawv tias tus thaum no ua zaj niag movie tsis teem Kaus Loos no na yom ces lawv pheej hu ntawd ces cia li siv lub niag npe rau qhov lawv tsis paub yus npe. Lus tias Kaus Loos no yog lus Nplog los lus Thaib los lus Hmoob los txhais li cas? Lo lus Kaus Loos no mas tiag tiag mas yog lus Meskas, lus Meskas tab sis mas peb muab hais siv mus hais tsis meej lawm xwb. Mas lo lus Meskas hais tias gallon los yog dab tsi no, lub gallon, lub gallon, yog lub gallon no yog lus Meskas tab sis mas tiag tiag mas muab hais ua si lawm ces peb muab hais yooj yim Kaus Loos na yom. Ces gallon no ces yog lub uas ntawd ces ntim roj ntawd ces kuv mas lawv hais tias ntim tsis pub no na. Yog ntim pub no mas txwm peb xav li tias yog 100 yom, pub na, yog tsis pub no ces li 50 xwb no na. Ces tias tsis pub gallon na, tsis pub gallon ces neeg 50 uas pem neej pem dab tom ntej tom qab. Tsis teem Kaus Loos no qhia tau tias ib gallon ntawd tab sis yus ua tsis pub, yog nrab xwb. Txawm tias ib gallon ntawd muaj 12 tab sis mas kuv nyuam qhuav ntim laib rau hauv li yog rau los tsib. Yog lus Meskas tsis yog lus Nplog tsis yog lus Hmoob. Tiag tiag, tos kuv ho tau tuaj Meskas thiab no kuv lub npe yog npe Meskas na. Ib txhia mas lawv xav tias Kaus Loos lub npe phem tab sis cov to taub na, Yog lub npe Meskas, yog lub npe Meskas lawv siv txhua hnub txhua hmo txhua hnub txhua hmo, ces tsuas yog ib qho niag uas coj los mus siv ntim roj. Zoo kawg, zoo kawg. Koj ho pib movie li ko tab sis ho mam li xyaum hu nkauj ua ke los los? Yog, kuv mas xub xub tiag tiag mas kuv nyiam hu nkauj, kuv nyiam hu nkauj tab sis mas kuv sau nkauj ces thaum ntawd ces nyob rau Nplog teb ces tiv tau cov sponsor ces kuj mus tsis tau thiab, hu nkauj tsis zoo ces yus pheej nyiam nyiam yus pheej ib nyuag muaj kev hlub mob siab me me es coj los sau kiag ib txoj nkauj, ib nyuag txom nyem sau kiag txoj nkauj pom dab tsi sau nkauj, tab sis yus suab tsis zoo ces pheej thaum ntawd mas hu cov nkauj lawv tias nkauj sib hlub, nkauj tu siab, nkauj txom nyem na, ces nkaus mus tsis dhau, mus tsis dhau ces yus tus kheej tsis yog hom suab zoo zoo hu tau kho siab zim na. Ces mus tsis dhau ces wb thiaj li ho los tau Thaib teb ces thiaj li pom lawv movie ces sim ua movie tas laus, movie funny na ces kuv nyiam nyiam movie funny thiab. Ces txawm sau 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 ua ces ua thiab ua ces cas thaum ua movie tag lawm lauj ces kuj twb tsis tau ua lawm thiab os, ua zaj movie ntawd tag, ua zaj uas tsis teem kaus loos thiab zaj uas tias Nyiaj li Nyiaj na, yog tus sponsor thib ob yog Npis xeem Vaj, Npis los yog dab tsi no ces nyob qab lawm sub Npis sub. Ces dhau ntawd ces tsis muaj movie ua thiab, ces nkauj los hu tsis tau thiab ces twb rov qab los nyob txog xyoo 2010, thaum kuv ua mas yog xyoo 2006, thawj thawj zag ntawd ces nce mus rau xyoo 2010 ces kuv mam los mus thaij tej niag toj roob hauv pes ua noj ua haus, ua liaj ua teb, kev mus tsham zoov tsham tsuag, kev mus ncig teb chaws. Ces mus thaij cov ntawd ces kuv nyiam nyiam hu nkauj ces kuv txawm sau nkauj hu los lawv pheej tsis nyiam ces kuv txawm muab Thaib cov niag karaoke thiab Nplog cov niag karaoke, muab lub suab tshem, kuv muab lawv cov lus tshem na, ces kuv mus sau cov lus Hmoob hais rau. Ces sau sau ces kuv pheej tsis muaj sponsor ces kuv txawm muab thaij ces kuv txawm muab tso rau hauv cov niag ncig teb chaws, tso ncig teb chaws. Thaum no kuv thaij rau Kab Lia Vaj nyob rau nram Wisconsin nrad, Upper nrad. Ces tso tso rau cas lawv txawm hu noog, hu tuaj mus noog sponsor tias cov nkauj no puas tau muag tom tab laj. Sponsor los yeej tsis nyiam thiab thaum ntej na, yeej tsis nyiam thiab, rau qhov kuv hu nkauj rau neb tsis nyiam ces tias yeej muag tau thiab tab sis mas tom tab laj tam sim no nkauj tsis tshua yuav lawm thiab no ces yeej tu siab no mas, yeej tu siab tsis xav ua tab sis mas yus nyiam nyiam ces tso rau tso rau ces ua cas lawv hu tuaj noog sponsor tias cov nkauj no puas tau muag tom tab laj, hu tuaj noog ob peb tug na. Cov sponsor tias neb nyiam thiab los ces lawv tias nyiam, xav yuav no ces nws mam li hais kuv tias kom sim ua ib zaj na, sim ua ib ob txoj cas zoo nkaus li kuj tau li siab xav thiab ces ua kiag ib xuv ces sawv daws kuj pab txhawb nqa, qhov kom nyiam nyiam mas lawv tsis nyiam los tab sis mas lawv txhawb txhawb nqa xwb. Ces mas pib ntawd los pib ntawd los. Kev luag yuav txhawb yus no muaj ob yam. Yam thib ib mas yog yus yeej muaj qhov, Amelikas tias give qhov phij xej ntawm yus, yus yeej muaj qhov vij xej loob pheem, kws koj hais lub suab mas yeej zoo dua lwm tus. Qhov thib ob mas lawv tsis txhawb koj lub suab tab sis txhawb koj tus neeg. Ces npaj no ces yog lawv txhawb koj tus neeg na. Lawv txhawb koj tus neeg, tsuas mas tej zaum lawv txhawb lub suab lawm. Tab sis thaum ua rau nej ces caus thiab lawm. Yog caus thiab, qhov twg los ib yam nkaus, sib nrog nroos. Sib nrog nroos ces ua no thiaj lom zem thiab. Ces yeej zoo siab rau tsoom niam txiv neej tsa uas sawv daws pab txhawb nqa ua ntu zus los mus, yog tsis muaj nej sawv daws nyob rau teb chaws no, tsis muaj cov niam txiv neej tsa mloog, ces nyob rau teb chaws Amelikas qhov txhia qhov chaw, yog tsis muaj cov txhawb nqa ces yeej mus tsis tau thiab. Ua tsaug rau sawv daws. Wb kuj txav zog los nrog koj uas tus niam tab cuab tham seb, qhia koj seb niam ntxawm koj lub npe hu li cas, hluas nkauj no thiab no na. Kuv lub npe ces yeej ib txwm niam txiv muab hu tis hu hais tias Yus Lias no yom. Yus Lias. Ces lub npe hu Yus Lias no yeej yog lub niam txiv ib yam li Yus Lias, ib yam li daim Lias Nyiaj Lias Kub ntawd no mas yom. Yog mas. Thaum ntej mas peb kuj pom koom neb lub loob pheej ua ke, ces kuj xav tias muaj ib qhab hnab moov dooj ntri los yog ib pab uas koom hu yam suab zoo kawg ua ke. Thiab tom qab no ces kuj hnov xov tias neb sib sau ua ke no ces xav tias qhov no thiaj yuav guarantee uas peb tau mloog ntev na. Ces ntawd hnub puas koj mus yuav lwm tus, koj los mus yuav lwm tus ces kuv xav tias qhov no npam loj ntag. Nej kuj txiav txim siab zoo kawg. Piav me ntsis koj pab xu pab kas nrog Kaus Loos seb, yog vim cas koj nyob nyob ho cia li tau koom nrog Kaus Loos thiab Looj Pheej thiaj mus ua nees movie ua ke lawm? Kuv ces ib tiag mas kuv niam kuv txiv mas yeej nyob rau toj siab yom, tab sis mas thaum uas kuv txiv tsis tau xiam no ces kuv kuj kawm ntawv thiab, tiam sis mas thaum kuv txiv xiam tag los no ces peb kuj yog neeg txom nyem thiab ces kuv kuj tsis tau kawm ntawv. Ces peb kuj muaj ib tug niam hlob nws kuj paub uas Ntxhi Lis los yog niam Cov Neeb na yom, nws kuj paub ces nws kuj hais tias peb nyob los kuj txom nyem thiab ces kom kuv tuaj mus nrog niam Ntxhi Lis no, peb muab hu ua phauj na yom, kom tuaj mus nrog phauj Ntxhi nyob no ces kuv thiaj tau tuaj mus nrog phauj Ntxhi lawv nyob. Ces kuv nyob nyob ces Kaus Loos kuv kuj yog, thaum kuv yog ib tug neeg suab tsis zoo thiab os, kuv suab tsis zoo thiab ces kuv kuj ua la voos thiab kuv kuj lawv thaij, sis lawv thaij lab qho na, lawv thaij li ntawd ces kuj thaij thaij ces Kaus Loos mam li pom kuv tawm hauv li koob lawm li nkauj ces Kaus Loos mam li tuaj nrhiav kuv. Ces nws tuaj nrhiav pom ces nws kuj Nyob Thaib teb los nyob Nplog teb? Nyob Nplog teb. Nyob Nplog teb ces Kaus Loos pom ces Kaus Loos kuj tuaj hais tias xav coj kuv mus ua movie yom. Ces mus ua movie tag ces wb mam li hu nkauj xus ob ntawm Kaus Loos lab sis xus ib ntawm kuv los mus, los txog rau lub sij hawm thaum wb tsis hu nkauj lawm. Zoo kawg. Qhov uas yus muaj yus career thiab koj muaj koj qhov, koj ntshaw koj kuv ntshaw kuv, tab sis thaum los nyob ua ke los mas kuv mam pom koj thiab koj mam pom kuv zoo mas sib yuav li neb mas thiaj kav ntev os. Thiab mus txawm mus Meskas los thiaj coj yus na niam ntxawm na. Tsis li ntawd mas coob tus li Kaus Loos lawv tuaj teb chaws no ces poj niam me nyuam nyob Nplog teb ntag. Zoo siab qhov uas neb kuj sib sau los ua neej thiab roob pheej ua ke thiab qhia tau tes guarantee peb yuav tau mloog neb lub suab thiab txoj kev lom zem no ntev ntev los yav tom ntej. Zaum no neb tuaj Meskas thawj thawj zaug xwb los yog twb tuaj pes tsawg zaug los? Wb tuaj thawj thawj zaug xwb. Piav me ntsis seb thawj thawj zaug tuaj Meskas teb no zoo siab mus li cas thiab? Zoo siab tshaj plaws li, vim tias lub teb chaws no yog ib lub teb chaws vam meej na yom, ces txhua leej txhua tus lawv kuj xav tuaj rau lub teb chaws vam meej no ces yus ces yeej xav xav tuaj tas zog tab sis mas kuj tsis muaj caij hais tias yuav tau tuaj ces zaum no kuj yog ib zaug uas zoo tshaj plaws uas cov tij lawv kuj tos tau wb tuaj rau sab teb chaws Amelikas no. Ces yog qhov zoo siab tshaj plaws li lawm, tuaj pom teb chaws los kuj vam meej raws li lub siab xav uas nyob tim ub yus xav cia tseg hais tias nws yuav zoo nkauj npaum li ntawd no na yom. Ces tuaj txog kuj yog ib lub teb chaws uas zoo nkauj kawg nkaus rau ntawm kuv. Ces yog uas Tsiab Peb Caug lawv sponsor thiab ua ntaub ntawv thiab tos neb, neb thiaj tau tuaj thiab no mas yom? Yog mas. Zoo kawg. Rov qab tham rau qhab nab Tsiab Peb Caug ne, kev ua ntaub ntawv mus tos rau cov uas nav loob li no ne puas yooj yim li cas thiab puas nyuaj cas thiab? Raws li khiav ntaub ntawv khiav los lawm mas nyob li tub Kaus Loos los yawg Thaiv no mas nws tus sponsor yeej tos ib lwm lawm, tiam sis tsis tau. Ces yog li no lawm no peb thiaj li xav hais tias yuav tos tau li cas lawm no mas raws li ntawm daim no nkawd no mas nkawd tos ib nyuag special dua lwm tus, nkawd thiaj xav pham tau. Qhia no rau cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv, mas peb yeej siv zog kawg os, yeej xav tias yog puas tau los tsis tau, tab sis xws li tias thaum peb tos tau nkawd tuaj txog no ces tuaj txog rau Detroit. Ces thaum li no lawm no ces lawv cov nav loob no mas lawv kuj coj mus rau ib qho, coj mus rau ib qho kuj tsis yog cas tab sis lawv kuj coj mus noog tias li cas no ces thaum ntawd ces peb tiv tauj tsis tau yawg lawm. Ces yawg los tiv tauj tsis tau peb ces peb ntshai no na. Peb ntshai no ces mus koj ntias txog thaum kawg ces peb Hmoob ces txog thaum kawg yog tias fiv yeem xwb tiag no ces pob tag nkawd mam hais kuv tias, txiv nom, koj yog tus nim no coach nyob tom lub peb caug ces tsis muaj chaw mus lawm ces koj mus fiv lub yeem pov seb nim no puas tau los tsis tau, rau qhov peb ntshai na, rau qhov Amelikas tsis pub peb tham na tam sim no nyuaj. Ces yog li hais tias nav loob no ces lawv tseem coj mus thaij seb puas yog nav loob los coj loob pheej li. Ces qhov no wb dag tias wb nav loob ces wb sab kiag na. Ces las caj tas ntawd ces thiaj li ua peb Hmoob txoj kev li kev cai, fiv yeem pov, cas kuv tuaj tom no ntsia poj niam ntau kuas cas khav zoo kawg. Xav dag los tiag ne. Ub, yog khav zoo no yuav tsis ntshai cas tib pliag xwb ces nim no kuj yog tias yeej tiv tauj tsis tau nkawd. Cun kuas hais tias txog sij hawm lawm ces nkawd kuj nim no luag kab paus khiav rau qhov yuav tsis tham pib nyoog. Yog tsis tham nyoog no ces nkawd los lawm ces nkawd tiv tauj tsis tau peb ces peb thiaj tias yog li no ces mus tos seb txog caij txog nyoog puas tau. Tab sis thaum txog caij txog nyoog ces txhais tau tias nkawd kuj los tau. Ces qhov no mas kuj ua tau ib qho peb poob siab ob zaug, zaug thib ib nyob Nplog teb, zaug thib ob nyob teb chaws Amelikas no. Nplog teb mas Kaus Loos nws tseem txawj lus Nplog thiab tseem txawj lus Thaib tseem txawj no mas peb tseem tsis txhawj. Tab sis poob teb chaws Amelikas no mas qhov no yog qhov peb nyuaj. Ces ntshai kawg. Txog twg yog tos tau yog tuaj los ua li luag tej laus hais yeej poob plig ob peb zaug thiab thiaj tos tau tuaj thiab. Tiam sis qhov tsis ntshai no mas tsis zoo hais tias nyob li thaum ub es koj ua tsov ua rog es tsuas ploj tom lub kwj ha tas ces phom nrov koj yuav ntshai. Tsuas tuaj teb chaws Amelikas no ces tsuas daig rau qhov twg lawm no ces yuav tsum muaj chaw mam nrhiav mam tau xwb, yuav tsum tau xwb ces qhov kaj siab ces yog qhov no. Yuav tsum ua li no thiaj muaj experience, mus rov qab mus tsev mas thiaj tau piav ntau zaj dab neeg, zej zog thiaj tuaj ntsoov thiaj rov qab tham thiab. Lwm hnub muab qhov ntawd coj mus ua movie ib tog ntawd tau. Yog, ib tog ntxiv. Npaj no ne, nej tuaj cov nav loob ne, nej tuaj ne yuav tuaj npaj concert nyob hauv Tuam Txij ntawd thiab puas? Wb kuj xav tias nyob rau hauv Saint Paul no ces wb yuav, lawv lub tsiab peb caug lawv kuj muaj ib lub rau kuv tham txuas no mus. Ua tsaug rau Koob Xwm, xws li hais tias cov concert mas xyoo no mas ua txawv me ntsis. Xws li tias thaum Hmoob no cov neeg yeej sponsor tau nkawd lawv peb tug nav loob tuaj lawm no ces thaum sawv ntxov no ces peb qhib qhov rooj ces peb yog 5 dollar raws li puas tas kuv hais saud. Tab sis qhov party thiab cov program khiav rau tod no ces tej zaum yuav los mus tso tseg rau thaum li 7 moos tej ntawd. Ces thaum 7 moos tas lawm no ces txhais tau tias peb yog pib teeb rooj rau hauv muag, muag cov rooj rau hauv. Ces cov rooj hauv ces cov VIP thiab cov regular no ces peb teeb kiag rau hauv tas lawm ces qhov no ces peb kuj nrog State Fair cov tswv tom sib tham ces lawv kuj ok rau peb khiav qhov no. No ces ib qho xa xov rau cov nim no niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj cov ywg hais tias Tub Kaus Loos thiab Tsuas Muas nkawd tuaj zaum no ces txhais tau tias yuav muaj concert rau tom State Fair tod tom qab 7 moos no ces peb yuav teeb rooj teeb tog rau hauv. No ces rov qab tham ntsig txog los cov qhov tias yog li no mas cov twb them pib 5 dollar tuaj rau hauv lawm ne, pib concert lawm ne, ho yuav li cas? Ces tham txog qhov no ces tham kom meej rau cov niam cov txiv hais tias lam caj hais tias nkag pib 5 dollar tuaj rau hauv lawm no ces peb pib concert lawm no ces txhais tau tias peb xav kom nej cov niam cov txiv nej mus rau saum nim no cov taw ntaiv saud ces hauv ces peb yuav nim no teeb cov rooj rau hauv. Tiam sis nej nyob los yeej yog 5 dollar ntawm qhov rooj xwb na, ces tsis muaj qhov tias ok peb loob pheej lawm ces nej tawm mus peb mam rov qab muag, tsis muaj. Es thov cov niam cov txiv tuaj, kom nej tuaj kom coob es nim no xws li hais tias tsuas yog tias thaum 7 moos lawm no ces peb muag cov rooj VIP tas lawm no ces peb teeb cov rooj VIP rau kom lawv tuaj pab sponsor lub ntawd thiab pab sponsor Tub Kaus Loos nkawd. Ho cov hais tias nim no tias ua yog li no ces tej zaum kuv tuaj xav mloog nkawd nim no loob pheej los leeb tas los los li ub li no es kom muaj txoj kev lom zem no ces thaum ntawd ces nej nce rau saum lub sam thiaj saud tag nrho xwb ces ok tag nrho 5 dollar xwb na, ces tsis muaj qhov tshaj qhov ntawd tag nrho huv. Ces kiag tau sawv ntxov los mus xwb ces kav tag nrho ib tag hmo. Kav tag nrho ib tag hmo. No ces xws li tias kuv tshaj xov ib lwm rau cov phooj cov ywg thiab nej sawv daws txhais tau tias peb cov rooj VIP tseem tshuav lub puav rau tod thiab cov regular tseem tshuav lub puav nyob rau tod, State Fair tod. Yog hais tias cov phooj cov ywg nej xav tias txawm li cas li xij peem qhov twg los Hmoob es tuaj txhawb nim no Hmoob American New Year thiab tuaj txhawb nim no Tub Kaus Loos thiab ua tsuas cov no no ces Tsuas Muas lawm no ces hais dab pog tias nim no thov nej tuaj pab peb yuav cov rooj rau tom qhov tod. Ces sab lub VIP ces yog 500, ho dua regular ces yog 200. Es nim no ua tsaug ntau thiab thov caw tag nrho cov niam cov txiv cov phooj cov ywg es nej tseem nyob deb nyob ze los peb xav kom nej sawv daws cev tes tuaj txhawb thaum twg peb nim no ho tos tau cov nim no nav loob li no tuaj lawm los hais dab pog tias xav kom nej sawv daws tuaj, tuaj kom pom thiab. Yog hais tias peb nyob rau teb chaws Amelikas no los xws li tias peb khwv khwv, ces yog li no peb pheej hnov YouTube qhov txhia qhov chaw xwb, tab sis yog thaum peb pom kiag lawm no ces qhov no kuj yog ib qho tias zoo li yus kaj siab. Zoo ib yam li tias thaum yus niam yus txiv mus rau tom teb lawm yus tos tos tias yuav los tom teb los ces yus yeej yog quaj quaj tos yus niam yus txiv, tab sis thaum yus pom niam yus txiv no ces zoo li tsis hnov tshaib plab lawm thiab. Ces thaum yog peb muaj zoo li no lawm no ces txhais tau tias yus muaj txoj kev nyuaj siab tej ntawd los hais dab pog tias yog peb tuaj mus rau tom concert tuaj mus Kaus Loos nkawd hu nkauj ua tas loo tej ntawd no ces tej zaum yus qhov niag mob mob ntawd no ces zoo li cia li ploj lawm thiab na. Thov caw tag nrho cov niam cov txiv, cov muaj hnub nyoog laus cov thov kom nej sawv daws tuaj rau tod yuav tuaj ntsib cov nim no nav tas loo nyob rau tod. Zaum no yuav muaj tej qhov tshwj xeeb tshiab tshiab los mus npaj rau nim no tej niam txiv kwv tij neej tsa thiab.